Чӑваш Енри садпа пахча пӗрлешӗвӗсем шыв, газ пӑрӑхӗсене тата электричество тытӑмне тунӑ-ҫӗнетнӗ чухне тӗрев укҫипе усӑ курма пултарни пирки пӗлтернӗччӗ. Малашне патшалӑх пулӑшнипе ҫулсене те юсама пултараҫҫӗ. Кун пирки Министрсен Кабинечӗн ларӑвӗнче калаҫрӗҫ. Чӑваш Енре паян 133 пин ытла сад тата 23 пин ытла дача участокӗ шутланать. Пӗрлешӳсен хисепӗ 700-е ҫывхарать. Вӗсенчен ҫӗрӗшӗ республикӑри хуласенче вырнаҫнӑ. Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн иртнӗ ҫулхи раштав уйӑхӗнчи йышӑнӑвне ҫӗнӗ пункт кӗрет. Унта садпа пахча пӗрлешӗвӗсене субсиди памалли йӗркене улшӑнусем кӗртеҫҫӗ. Сӑмах ҫул тӑвасси пирки пырать. Пӗрлешӳсенче шалта ҫул-йӗре йӗркене кӗртес пулсан тӑкакланнин ҫуррине каялла тавӑрма пулать. Анчах кунта пӗр самант пур. Пӗр проектшӑн миллион тенкӗ ытла мар. Ку ҫӗнӗлӗх пӗрлешӳсене вӑй илме тата аталанма пулӑшмалла. Паллах, ял хуҫалӑх таварне туса илесси те пысӑкланмалла. Тӗрев укҫине 600 ытла пӗрлешӳ илме пултарать. Вӗсенче 140 пин ҫын ӗҫлет. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Павел Иритков.